mamokatra faritry misy ane malaza mamokatra misy ireo vokatra RN5 izy koanao amangane atsimotsinanagna varatra tô misy ane aminiga sikarea feno zavaboarea ziro foletika filavan'ireo misy atia izy tsy mialonjafea tongava mamangea hatiala mahitsy rano mady ho hitanao agnalan'ziro foro magnitry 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 agnalan'ziro foro magnitry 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 Remanden amnayani izy tsy mamboadity fa mavita niasa faly zahe misy ananjy izy magnampy ame lafiny marobe ireo tanora be atitry ny marary koa atsadignony izy nampandroso amy faritra misy ane hariagna ro misy ankibony tany